Ҫӗнӗ Шупашкарти Николаев ячӗллӗ стадионта «Грани» хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн 27-мӗш эстафета иртрӗ. Унта 200 ытла ушкӑн, 1500 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем ҫак спорт ӑмӑртӑвне уяв пекех кӗтеҫҫӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакансен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе старта пӗрремӗш ача садне ҫӳрекенсем тухрӗҫ. Ушкӑнра 5 хӗрача тата 5 арҫын ача. Кашнин вӗсен 30 метр парӑнтармалла пулчӗ. Аслисен вара дистанци пысӑкрах. Ӑмӑртӑва нумайӑшӗ темиҫе уйӑх маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Эп легкая атлетикӑпа 12-рен ҫултан заниматься тӑвап. Ку спорт мана питӗ килӗшет. Эп ялта та чупап, хулара та. Пирӗн роща пур. Унта эпӗ час-часах пулап. Унта питӗ лайӑх. Сывлӑш лайӑх, уҫӑ. Эстафетӑра тӗпрен илсен химиксен хулинчи тӗрлӗ предприятипе организацире ӗҫлекенсем, студентсем, вӗренекенсемпе ача садне ҫӳрекенсем ӑмӑртаҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарти ушкӑнсем те старта тухрӗҫ. Яланхи пекех ҫемье ушкӑнӗсем те хастар пулчӗҫ. Тӑваттӑмӗш ҫул пенсионерсен тата сусӑрсен пӗрлешӗвӗсем те хутшӑнчӗҫ ӑмӑртӑва. Вӗсем валли уйрӑм дистанци палӑртнӑ. Спортсменсем хушшинче 3 ҫулти ачасенчен пуҫласа 70 ҫулти ветерансем таранах курма пулчӗ. Нумай ҫамрӑксем килни, воспитательсем те, учительсем те. Мӗншӗн нумайрах ҫавӑн пек эпир мероприятисем, спортивнӑйсем ирттеретпӗр, ҫав ҫул нумайрах халӑха эпир спортпа туслашма пулӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та вӑйлӑ ҫынран пуласлӑх, вӑйлӑ ҫын ҫинче пирӗн ачасем вӑйлӑ пулсан эпир савӑнатпӑр вӗсем ҫитӗнӳсемпе. Чи пӗлтерӗшли хутшӑнни теҫҫӗ пулин те кашни ушкӑн мала тухассишӗн талпӑнни курӑнчӗ. Ӑмӑртакансем йышлипе чупу кунӗпе иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кубоксем, дипломсемпе парнесем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анжелика Артемьева, Виктор Степанов.